Tout le monde comprend bien, même au fond, partout là? Ar galleg. Hag eo brezhoneg tout aze. Bon, oan emaomp da peogwir ar stud zo deja abaoe hent ar zo. Bon, tapiri da redek gengar c'hoazh. Hag abalamour da forzhik tud zo aze da baseal, e teu gwelloc'h chom eus poent. Klevet a reoc'h istorioù farsus, sonioù, gwerzioù ha kan-ha-diskan. Ret esperout e pezo plijadur e selaou anezho ha n'ho pezo ket a geuz da vezañ laosket a-gostez an tele. Da vezañ sur da gaout ur brezhoneg mat, Christian Gallig ouzh Plouvorn a zo deuet da sikour ac'hanomp hirio goude lein e Mespaol. Christian a zo a zesk brezhoneg d'ar re yaouank e-barzh ar skolioù, kentañ skolaer e Lanael. E galleg neuze e vez lavaret aio professeur, un da bennak dija. Ar red war vor en en zo der e an dodan Medon o c'hoazh eo ma garantez Gant ma neuian pet ma veuzan. Alors Jean Volz a yoa deus Mespaol, hein, ha bremañ ez eus un all deus Mespaol, me gav din eo me ar Mespaol ha Santez-Katell. Jacques Moal zo da gontañ un istor deomp. N'eus ket aes e reer kar meur a hini all zo da zont war va lerc'h. Setu ez an da gontañ deoc'h un istor meur a hini 'ba er sal amañ marteze anavez Plougoulm evel-just. Hag kure Plougoulm da poent-se. O va den paour, laezh Louis Dernier. Ha da belec'h ez ache ma teufe an Aotrou Doue da glask hoc'h ene? Hag a n'achen ket a wel, hag a n'on ket kapabl da lor d'er lenn. Me zo chom gwelet eo ya. Setu da bemp eur 50 lez Kristian war-sav ha tro da da re boued da liv, bremañ n'eus ket liv ken met poent eo liv c'hoazh. Hag da c'houde, en eur da c'houde-se, Kristian gavet drol, Jean en gave ket atav. Setu an eur moaien da welet, ha setu Jean o kleñv he sevel ar skalieroù. Tennet mat eo Alan. N'ouzon ket. Kristian, un tamm ezel. O kas neuze Kristian, gwell mont da c'heller ar medisin ma mat aze. Setu Kristian o tro da c'heller ar medisin hag en em gavet an doktor Hengoed e Pezeir lennan. Hag setu Kristian ya pas ket komz aze. Setu ober. Oh là Kristian, ur pec'h bremañ oa, ar medisin oa gwall hidotek emeze?